Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a un nuevo vídeo de Master Radio Barcelona. Bienvenidos. Como veis, hoy hemos abierto un programa distinto. Este es el Adobe Premiere, también de la familia del Adobe, el que hemos estado trabajando durante mucho tiempo y comparten reglas básicas. Por ejemplo, el cursor, la cuchilla para cortar, el coger para poder arrastrar y etcétera, Así que no os preocupéis que será algo sencillo. Hoy lo que vamos a intentar explicaros es la importancia que tienen los efectos de sonido en algunos de los audios que nosotros trabajamos. En este caso trabajaremos con vídeo y con audio, pero también para explicaros lo importante que son pues estos efectos de sonido, os lo vamos a ilustrar de esta manera. No es la primera vez que tengáis que trabajar en alguna cosa de audio dentro de algún vídeo, simular y doblar algunas de las secuencias que se ven. Os enseño solo los 15 segundos que vamos a utilizar de este vídeo solo como ejemplo de prueba. También con el espacio damos play y vemos, hacemos una previsualización. Esto es una paella que dice que bueno, que no usen sus viejas paellas que están destrozadas. Bien, le prende aquí y bien, hasta aquí. Este es el trozo que nosotros vamos a usar en nuestro vídeo y esto es lo que vamos a inyectarle esos efectos de sonido. Ya hemos creado una carpeta para eso, con lo que íbamos a necesitar, como lo veis aquí, freír, fuego, no y sartén. en sartén, por ejemplo. Esto para el primer trozo de carne, que es con menos aceite. Para la X tenemos eso, una especie de tachón que solo tendremos uno y tendremos que duplicar. El fuego que habéis visto y para el segundo trozo de carne que ya tenía mucho más aceite. Bien, como en el Audition, cogeremos los archivos y los arrastraremos directamente al proyecto. Lo primero con lo que empezaremos es con la sartén, con el trozo de carne. Bien, lo cogemos, lo arrastramos al timeline, igual que en el Audition. Hasta el momento preciso, punto por punto. En este caso, que ya tenemos un cambio, es hasta aquí. A partir de aquí cambiará. Por lo tanto, como este trozo no lo queremos, cogemos la cuchilla, le aplicamos el cambio y cortamos la parte que no nos interesa. Si quisiéramos solo coger un trozo de este audio, lo que podríamos hacer es... Perdonad. Ahora, lo que podríamos hacer es insertar solo la parte que nos interesa. Coger esto, por ejemplo, de aquí a aquí y decirle, pues bájate para abajo. Entonces nos crearía un pequeño fragmento. Aquí no hace falta porque ya lo hemos creado. Bien, una vez puesto, ya tenemos esta parte. Ahora lo que tenemos que introducir es el tachón. Los dos tachones, como diciendo, no haga más esto porque esta paella se lo va a solucionar. Lo que vamos a bloquear ahora, ponemos un candado en uno y otro para que no movamos el clip. Atención. Bien, ahí solo hemos hecho un tachón, Atención. Uno, acaba y empieza el otro. Y antes de que empiece el otro, fijaros que es un poco más largo, lo reducimos. Igual que hacemos con Audition. Y este segundo, que no hará falta reducirlo porque no tiene ninguno detrás. Atención. Bien, bien. Así que lo ideal ahora es que uno de los volúmenes está un poco más alto que el otro. Nos iríamos al de la sartén, que es el que está bastante alto. Nos vamos a ganancia de audio y veis que está a 0 decibelios. Vamos a ponerlo a menos 20 aproximadamente. Atención ahora. Bien. Incluso podríamos subirlo un poquito más, que está un poco bajo. Ganancia de audio, en vez de menos 20, le vamos a subir un poco, tirando hacia la derecha o hacia la izquierda, y a 14,17. Bien. Seguimos en nuestro audio, arrastramos para hacer el timeline un poco más largo. Y ahora aquí nos vamos a este otro trozo de carne.
que este es el que ya os decía que tenía un poco más de aceite, por lo tanto estos detalles hay que cuidarlos, ¿eh? También son importantes. El primero que hemos puesto se llamaba sartén, el segundo se llama freír 2. Bien. Hasta el momento en que ya se ve la llama, hay que mantener ese sonido de fondo. También aplicamos la cuchilla a la parte que no nos interesa, cogemos el cursor y eliminamos esto de freír. Seguimos y atención porque ahora viene el momento fuego. A partir de ahí tenemos que introducir el fuego. El fuego también lo tenemos aquí. Está así titulado, nos saltamos este trozo porque este trozo irá a música y no se va a notar. ¡Wow! Muy bien. Y hasta aquí. Hasta aquí será nuestro trozo de clip. Le damos también al dividir y ya lo tenemos dividido. El freír también habrá que bajarle un poco la ganancia, botón secundario ganancia, y le pondremos aproximadamente menos 13, aunque tampoco es muy flojo. Vamos a ponerle menos 16, que no es muy alto ese ruido. Corremos el riesgo de que tan bajo pues no se escuche. Volvemos para atrás y en el momento en que empiezan las cruces le añadimos el primer no. Bien, un poco más pequeño. Ahora el segundo no. A ver. Muy bien. Y por último, el fuego. Bien, hasta aquí tenemos la parte más simple. Ahora le añadiremos una música de fondo de comercial y seguiremos con el vídeo, pero será en el paso número 2. Os esperamos en el siguiente paso.